A lu ai chyeju hte hpring tsup u ga, Luka ginwang, ganghkau mungga lamang hku nna, Karai Kasang a mungga garan kachyan ya lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte Luka ginwang kaw na woi la hkrum sai, Sarama kaba Dokta Lahpai Nang Htoi shi tsun ai gaw, dai ni na Hkristan nawku hpung masha ni, makam hkringhtawng hpun da n du jang, n hti n htang asak hkrung chye nga ai, ngu na shi tsun lai wa sai re. Dai hte maren, anhte Luka ginwang hpe gaw, Yawsep ginwang ngu na anhte ndai ten du hkra n-gun chyawm la nga ga ai. Yaku a kasha 11 ngu na gaw Yawsep re, anhte KBC a 11 ngu na ginwang mung, Luka ginwang re. Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit kamyin ai, shi a kanu kawa, hpu kanau ni hpe kaya n jahkrum ai, mara n shagun ai, makam hpun da dep ai lam hpe anhte sharin la lu re. Bai nna, anhte Luka ginwang a gawknu kaba hpe anhte gaw ka-ang majoi gawknu ngu na shamying nga ga ai. Ndai majoi ngu ai hpe anhte amyu sha ni a labau kaw shawng lang nna kajai wa gaw, majoi shingra bum ngu na hpang wa re. Ndai majoi shingra bum gaw, Karai Kasang hte ni htep ai, matsaw ntsang na ni hte ni htep ai, mungkan a numgaw rai nga ai, grai tsaw ai ndai. Anhte amyu sha ni ginru ginsa yu wa ai, majoi shingra bum rai nga ai. Dai majaw, ndai ka-ang majoi ngu ai hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni anhte a Karai Kasang hpe nawku daw jau akyu hpyi ai lam ni gaw, tinang a buga ginra dum nta, kanu kawa, kahpu kanau ni yawng kaw sim shang nna akyu jaw ai, galu kaba wa shangun lu ai, ndai lachyum rai nga li ai. Ya ndai ten hta e, Chyum mungga npawt hpe ma, anhte chyawm madat hkam la ga. Korinhtu ni kaw shagun ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 14 hte 15, nanhte hpe kaya jahkrum na ndai lam ngai ka da nngai n rai, ngai tsawra ai sha ni hpe zawn ngai nanhte hpe shadum jahprang made ai. Kaning rai nme law, Hkristu a lam sharin achyin ai sara mun mi dang nanhte lu myit timung, kawa law law wa n nga malit dai. Dai kabu gara shiga jaw e, ngai nanhte hpe Hkristu Yesu hta e shaprat dat made ai. Anhte makam hpun da du lu na matu, grai ahkyak ai lam, kasa Pawlu hte Korinhtu hpung masha ni a nawku hpung kata kaw myit hkrum jai lang ai ahtung alai hpe anhte chyawm kasi la lu nga ga re. Dai majaw ndai Chyum ga kaw anhte yu shaloi gaw, Korinhtu hpung masha ni gaw n hti n htang rai nna, makam lam hta e yawng shanut taw nga hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw tsun nga ai, sara mun mi dang nanhte lu myit timung, kawa law law wa n nga malit dai. Kasa Pawlu gaw wenyi a kawa hpe tsun nga hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte ndai wenyi a kanu kawa, ndai magam bungli hpe, ndai Korinhtu hpung masha ni kaw yu shaloi, kasa Pawlu gaw, kanu kawa ni gaw tinang a dum nta kaw e kashu kasha ni hpe lam madun ra ai, shakung jahpan dat ra ai, sharawt shatsaw dat ra ai, ndai lit hpe kanu kawa ni kaw lit nga lam tsun ai. Dai majaw, kanu kawa a lit gaw hpa baw re ta nga jang, Hkristu hta shaprat dat na matu tsun ai. Hkristu kaw shangai dat ai kanu kawa ni a lit rai nga ngu hpe mu lu ai. Ngut jang, kasa Pawlu tsun ai kanu kawa lit lahkawng gaw, kashu kasha ni gaw Hkristu hta sam nang ai ni tai wa na lit, ndai hpe tsun da hpe anhte mu lu nga hku re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun nga ai, nanhte gaw shara mun mi dang lu nga ai, Korinhtu hpung masha ni hpe e, sharin achyin ya ai, lam madun ya ai ni, kanawn mazum, chyawm lu chyawm sha ai ni, law law nga na re rai timung, wenyi a kanu kawa gaw tinang a kanu kawa re, n hti n htang n rai ga, kasa Pawlu tsun da hpe anhte mu lu nga hku re. Dai majaw, dai ni anhte tinang a wenyi kanu kawa ngu ai ni hpe anhte gaw karum ra ai, n-gun jaw ra ai, anhte grau ta gindun rai nna, galoi mung n di n hka hkawm sa ra ai lam, ndai lam hpe tsun da hpe anhte mu lu nga hku re. Dai majaw, ndai hpunda du ai, kamsham ai wa, makam hpe lang ai wa, hpunda dep ai, makam hkan sa ai lam hta e, anhte jung noi nga na matu, grai ahkyak ai ngu hpe, anhte ndai shara kaw mu lu nga hku re. Anhte Yawsep hpe yu shaloi grai yak ai. Shi kahpu ni a kaya jahkrum dut sha ai hpe hkrum ai, si ai hkraw a shingnip kata kaw shi hkawm sa ra ai lam ni, shi hkrum hkra ai. Rai timung, Yawsep gaw hpunda dep ai makam hte hkawm sa wa ai lam hpe mu lu nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte kyin dut yak hkak ai, ginchyum chyat ai lam ni grai hkrum hkra nga ai ten hta, anhte gaw hpunda dep ai makam hte hkawm sa wa ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai lam, nawku daw jau ai lam, anhte a woga ginra, dum nta kahpu kanau ni yawng kaw mai kaja ai hte sim shang ai, ndai gaw hpunda dep ai makam hkan sa lam rai nga li ai. Ndai zawn, anhte hpunda du ai kaw na she, anhte hpunda dep ai de mai du wa lu ai. Hpunda dep jang she anhte gaw Hkristu hte sam nang ai ni anhte tai wa lu nna, grau kaba ai amu hpe mung anhte gun hpai wa lu na re. Dai majaw, anhte gaw hpunda du ai kaw na, hpunda dep ai makam sak hkrung lam hpe anhte jung lang hkawm sa wa ga, ngu na yawng hpe garan kachyan dat ai law. Grai chyeju kaba sai.